Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas hnub no peb rov qab tau sib ntsib. Yog li hnub no kuv yuav coj peb los mus tshawb fawb hais txog ib lub teb chaws uas txom nyem tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Yog li ntawd lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws dab tsi? Nws yog lub teb chaws Ấn Độ. Nws yog ib lub teb chaws uas txom nyem tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj khwb ntawm no. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog cov tib neeg nyob rau hauv no, seb lawv lub neej nyob zoo li cas, thiab puas yuav muaj tej yam dab tsi zoo, los yog hais tias puas yuav muaj tej yam dab tsi txaus ntshai. Ua ntej no kuv yuav coj peb los mus hais txog haiv neeg Musi. Lawv yog ib haiv neeg uas txaus ntshai tshaj plaws li. Hais txog ntawm lawv cev nqaij daim tawv dub nciab saum taub hau mus ti nkaus hauv kua taw, zoo li lawv yeej tsis da dej li, los yog hais tias lawv mag ziab tshav ntuj es thiaj li dub li no, los yog hais tias lawv tsis muaj khaub ncaws hnav es thiaj li ua rau lawv cev nqaij daim tawv thiaj li dub tag npaum li no. Ua ntej no yuav mus tham txog lawv cev khaub ncaws hnav. Ntawm lawv cev khaub ncaws hnav, lawv lub tsho tsuas yog muaj ib daim ntaub coj los npog ntawm lawv lub hauv siab mus rau hauv lawv lub duav lawm xwb. Hais txog lawv daim tiab hnav los yog tias hais txog lawv lub ris hnav, tsuas muab ib daim ntaub coj los qhwv ntawm lawv lub duav mus rau hauv kua taw xwb. Hais txog tej neeg laug tej neeg me nyuam los cev nqaij daim tawv yeej dub ib yam nkaus. Nyob rau ntawm no ua cas nej ho pom tus poj niam ntawm no lub qhov ncauj loj tag npaum li no? Raws li tau tshawb fawb thiab tau paub mas, hais txog lawv cov poj niam, thaum uas yuav tiav hluas nkauj es yuav mus yuav txiv ntawd, yuav tsum tau muab lub qhov ncauj tho es muab ib daim kheej kheej li no coj los ntxig ntawm lub qhov ncauj, ua kom lawv tus kheej zoo nkauj thiab li tsim nyog yog ib tug poj niam. Thiab lawv muab lawv lub qhov ncauj tho li no, ces thaum lawv mus yuav txiv, ces tog txiv yuav pab nyuj neeg coob kawg nkaus los rau tus poj niam. Tiam sis nyob rau peb haiv neeg sab nraud, thaum uas peb ntsia pom cov poj niam lub qhov ncauj loj npaum li no, twb ua rau peb ceeb thiab ua rau peb ntshai heev li. Thaum uas lawv tseem me, ces lawv yeej tsis tau muab lawv lub qhov ncauj tho, ces lawv kuj zoo nkauj zoo nraug xws li peb cov tib neeg sab no thiab. Tiam sis txij li thaum uas lawv muaj 10 xyoo rov sau, ces lawv niam yuav muab lawv lub qhov ncauj tho. Yog hais tias lawv yog ib tug hluas nkauj, yuav muab tho thaum uas nws lub qhov tseem yau, ces muab cov kheej kheej uas nws tseem yau thiab coj los dhos. Ho thaum uas lawv lub qhov ntawd loj tuaj lawm ces lawv yuav muab cov loj coj los dhos thiab. Hais txog lawv cov neeg ntawm no, lawv yeej tsis paub txog tej yam uas muaj nuj nqis nyob rau peb sab ntuj tom no. Lawv tsis txawj siv xov tooj los yog tias tsis txawj siv ntau yam nyob ntawm peb cov neeg vam meej muaj. Lawv yeej tsis txawj cog pob kws los yog hais tias txawj cog nplej. Lawv cov mov noj tsuas yog noj tsawb xwb, tsuas noj kav tsawb xwb, thiab noj nplooj mab nplooj ntoo xwb, lawv yeej tsis paub noj ntsiab kiag li. Thiab lawv yug tau tsiaj tau txhuv, yug tau nyuj, yug tau me es, yug tau neeg, ces lawv thiaj li tua tej no noj xwb. Hais txog mov noj ces lawv yeej tsis paub noj mov li. Lawv muab kav tsawb coj los ua mov noj, ho hais txog ntawm nqaij ces lawv yeej yug tau tej niag tsiaj coob li coob. Raws li tshawb fawb uas tau pom mas lawv yeej tsis muaj qaib, lawv tsuas yog yug me es thiab yug nyuj nkaus nkaus xwb. Hais txog kev vam meej, lawv yeej tsis paub caij tej yam tsheb uas peb sab no muaj kawg li, tej yam tsheb loj tsheb me. Hais txog lawv txoj kev khwv noj, lawv yeej tsis muaj txoj kev khwv noj dab tsi kiag li, yuav tsis thooj ib yam li ntawm peb yuav mus cog pob kws, cog nplej. Nyob rau ntawm lawv tsuas yog mus yug me es thiab yug nyuj xwb, tsaus ntuj rov qab los tsev xwb. Yog li ntawd thiaj li ua rau lub teb chaws ntawm no muaj coob me es thiab muaj coob coob nyuj kawg li. Lawv cov tib neeg ntawm no yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv xws li peb cov me nyuam nyob rau sab ntuj no, thiab peb yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws ua ntej uas peb yuav mus tham quan los yog tias peb yuav mus ncig ntoj ncig ua si tuaj txog lub teb chaws ntawm no, peb yuav tsum tau ceev faj. Vim yog hais tias lawv ntxub cov tib neeg tuaj kev deb tuaj heev li. Thaum uas lawv pom ib tug tib neeg txawv txawv tuaj poob rau hauv lawv lub zej lub zog los yog tias tuaj poob rau hauv lawv lub teb chaws ntawm no, lawv yuav khaws pob zeb txawb rau yus los yog tias khaws pob zeb ntaus yus, thiab lawv muab ib cov muv pas coj los nkaug yus. Tiam sis qhov tseem ceeb ces lawv kuj tsis muaj riam los yog tias tsis muaj phom kiag li. Thiab lub teb chaws ntawm no kuj yog lub teb chaws uas tsis muaj dej haus. Yog li ntawd hnub no kuv kuj coj peb los mus tshawb fawb hais txog haiv neeg Mus Xis. kuj yog ib haiv neeg uas txom nyem thiab haiv neeg uas kuj txaus ntshai tshaj plaws li thiab. Yog li kuv tsuas coj peb los mus saib txog li no xwb. Yog tias ib tug phooj ywg twg nej xav raws kuv peb mus saib tshawb fawb hais txog txhua txhua haiv neeg no los nco pab nias txhawb kuv thiab. Yog li peb thov sib ntsib dua nyob rau zaj video tom qab.